האט געקאנט זיין א שקלא וטריא צי מען זאל אנהייבן, לאחרי ווי מען האט אריינגעשלעפט זיך און דעם אידישן פאלק און דעם גאנצן צבא אין דעם מעמד ומצב, איז דאס בדוגמא ווי גערעדט כמה פעמים אז ס'דא בשעת רחמנא ליצלן מען דארף מאכן א ניתוח, דערנאך ברענגט מען אריין א איש הירא ורך הלבב. און ער זעט אז ס'פארגיסט זיך די ערשטע דריי טראפן בלוט, הייבט ער זיך אן בעטן, איצטער זייט מפסיק. האט זיך אנגעהויבן שניידן, אנגעהויבן דעם ניתוח, זייט איצטער מפסיק, זאל זיך דער פאציענט ערהאלן און ווערן צוריק קומען צו זיינע כוחות, דעמאלט וועט איר מאכן דעם צווייטן ניתוח. דערנאך דער צווייטער ניתוח טאר מען אויך ניט מאכן בבת אחת, ס'גיסט דאך זיך בלוט, איז דאך דאס לרעה. פון דעם פאציענט דארף מען מאכן דעם ניתוח אין אינסטאלמענטס ווי מען רופט עס דא. בשעת עמיצער וואלט זיך ערלויבט זאגן אזא מין זאך בנוגע צו בריאות הגוף כפשוטו, בנוגע צו דאקטוירים, פארשטייט מען זיך וואס מען וואלט מיט אים געטון און ווי מען וואלט אים געפאלגט. האט מען געטון אט א די זאך מיט א 3 מיליאן אידן כן ירבו, געמאכט א ניתוח, נאך האט מען געבראכט א איש הירא ורך הלבב, האט ער געהייסן מפסיק זיין, האט מען אים ניט געוואלט פאלגן, האט ער געהייסן מאכן אן אסיפה, האט ער געזאגט ס'איז ניט דעמאקראטיש, און מען דארף פרעגן ביי א צווייטן, און דארף זיך אנפרעגן אין אויסלאנד, און דערנאך איז געווען ווייטער אזוי און ווידער אזוי, האט מען געמאכט א צווייטן ניתוח, איבערגעחזרט די זעלבע זאך, א דריטן ניתוח, איבערגעחזרט די זעלבע זאך. איצטער איז דא די פערטע ניתוח וואס מ'האט שוין אים געטון, און מ'האט שוין געבראכט קרבנות השם ינקום דמם, הונדערטער מענטשן מיט הונדערטער פצועים, און איצטער פאלט איין איינעם אן איינפאל צו צוויי און צו דריי צו פיר, אז כדי דער מצב זאל ברענגען צו א שלום וכיוצא בזה, וואס איז דערצו די עצה? לאזן די וואונד אז זי זאל זיין מיט אלע באקטעריעס מיט אלע זאכן, נאר וואס דען לפנים וועט מען די באקטעריע אריבערלייגן פון איין ארט אין א צווייטן, און דערנאך וועט מען האפן אז במשך הזמן וועט מען קומען צו זיך, וועט מען דעמאלט מאכן א קאנפערענץ מיט ארומפארן איבער אלערליי מדינות, מיט מאכן אלערליי קאנווענשאנס, און מען וועט דעמאלט זען ווי ס'וועט דעמאלט זיין. וואס דאס מאכט מען עקספערימענטן מיט 3 מיליאן אידן רחמנא ליצלן. אלעמאל איז דא שינויים אין וועלט איז ניטא אי אפשר לצמצם בידי אדם. ס'מוז זיין שינויים. די נקודת ופנימיות ותוכן הענין, דער זעלבער מעמד ומצב, די זעלבע מענטשן וואס דארפן דורכפירן די שליחות, די זעלבע מענטשן אדער זייערע תלמידים וואס זענען מפריע, און די זעלבע טענות. אז דאס איז דער וועג צו שלום, און דאס איז דער וועג צו צדק ויושר, און דאס וועט מען האבן א שיינעם עזר ביי אומות העולם, און מען דארף זיך רעכענען ניט הן עם לבדד ישכון, מען מוז אנקומען צו אומות העולם וכו', און אף על פי כן לאזט מען פירן די אלע 3 מיליאן אידן, ניט דערציילנדיג זיי דעם אמת, אדער דערציילנדיג זיי א האלבן אמת, און דער עיקר דא איז ניט נוגע די שקלא וטריא די אריכות הדיבור, אלע ווייסן אז די החלטה די מעשה בפועל הענגט אפ אן צוויי אדער דריי מענטשן און די גאנצע אחריות ליגט אויף זיי, טראגן זיי די אחריות אויב מען וועט עס ניט מסיים זיין ובהקדם הכי אפשרי וועט עס זיין אזוי ווי אט די וואס האט דעמאלט ניט געלאזט מסיים זיין. די מבצע וואס פארבונדן מלחמת יום הכיפורים, און האט דערנאך אפגעזאגט אז זי וועט זיך דעם גאנצן לעבן נישט קענען מוחל זיין, און פאר איר שטיין דעם גאנצן לעבן אט די הרוגים ופצועים לנגד עיניה. און איצטער איז דאס נאך א גרעסערע צאל הרוגים ופצועים, ולאידך גיסא אסאך לייכטער דורכצופירן דעם סיום וואס איז געבליבן כאמור קען געטאן ווערן בשעתא חדא וברגעא חדא און אין אן אופן אז מ'וועט עס טאן מבחוץ, ובפרט נאך אז מ'האט מענטשן אין פנים אויכעט וואס אין המקום לדבר ולפרסם בזה, און מ'וועט עס טאן מבחוץ און מ'וועט דערזען דער צד שכנגד אז מ'מיינט עס מיט אן אמת, וועט עס אויך דעם צד שכנגד ניט שאטן. ניט בנפש און ניט אין פצעים ניט וכיוצא בזה. מער ניט ווי זיי וועלן דארפן פון דארט אוועקגיין.